Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita, Bapak Kepala Desa Bokongeng beserta istri, dan mungkin pejabat desa yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda. Saya panggil Kakanda karena senior. Beliau satu almamater dengan saya selaku penyuluh dari Kementerian Agama, khususnya di Kecamatan Kulo ini. Yang saya hormati dan saya muliakan ibu-ibu Ketua Majelis Taklim dan bapak-bapak, bapak kepala dusun, tokoh masyarakat, dan juga kepada tim media dari Susia FM dan sahabat dari NU. Jadi, yako wangkalingai judulna, temana acarata iye, mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi yako mi pabbicara Ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasibawai appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi asellengengnge nasibawai appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Jalammu gaji rujangi munri. Samanna de, sitengngana ni 5. Apa aga na melo igorengngi, engka mopa caraku kenrekeng mangaribi. Jadi melo dampeng sijamma maccarama, tagorai moka matu ko sitengngana ni 6. Makie. Sebelumna lautettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang makkedaki idi pahang baru, sitongenna de nabaru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de napole okko Nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna, iyamiro banna sappa kada kenri haddese'na. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng aya'na, namo yaleng haddese'na, maderri to de natarima ko de nasicocok pahanna. Itu jadi iyana masalah makkokkoe, panitiata nakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Al-Quran, langsung haddesa, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi haddesae, tapi de nadapi paddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iyako tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makkotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, megani tu bicara. Iyatu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyanatu namaderri mega ladde parotes. Jadi iyana tannia ahlinna namapparotes, mubani sussa itu. Iyana mega makkokkoe, tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddesa. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta untuk tafsirkangi. Nabittami sibawa tau panrita. yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian, yasengnge tau panrita, asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Naiya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi, iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengngi sininna sewwa-sewwae. Iya marejjingnge. Nasaba iya ko makkeda ipasellengngi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, sellenni iyatu, taniapa tau mateppe, nappai selleng. Apa iyasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji iyatu ampai ko makkeda yasengnge selleng sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iyatu. Iyanatu ampai makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaika'na, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi, iyaro yaseng teppe. Jadi, de tu naiya manenna tau massempajangnge, maddibola na teppe ko atinna depa. Tapi, iya ko tau mateppe massempajang tu. Kan makkiro. Kita paham ya? Jadi, iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Eto? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki iya gurui de. Mabbicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro? Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, naseng tau to, tapi bangku mi iyaro. Iya. Bangku. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Magi nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk. Idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikkiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Iyako engka asenna mancaji paddoangengngi. Eto? Kan nama itu adalah doa. Ukkuni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Taniaji tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patamai sellengnge okko Indonesia, walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka ga yaseng Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk, engka maneng tu idi. De tu iya, iya Sidenreng Rappang na iya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu walli, maccenne walli e. Seboddi. Katoko kibure ri Jabaking e. Iya wana aju itu, aju loppo itu ko rijabaki. Kemudian saya karama, tala-talange. Itu Pak Malidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki idi selleng, selleng de, walli pasellengi tomatoatta riolo, tau matanre pahanna. Iyopu idi pagguru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Makkiro. Naiya ko walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyopu makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, namadodo pahang, namarejjing. Gitu. Itu juga. Jadi, iya mi upapahangiki jolo. Magi makkeda kau napakke sipakeaseng to, beppai gare. Beppata idi ogi e, appami tu pakkakasa'na, iya ko tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lilata idi makeddo, makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Iseng-iseng apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri solah. Makkedani di katiri salah. Yang itu disalah-salah. Itu sebenarnya iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba makkoniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga sa maneng. Kada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamu idi, magapa iyaro makkeda iza zulzilatil ardu zilzalaha. Makkeda mokki idi iza zulzilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda iza zul, makkedani iza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya agagaewe tania tau biasa. Makitu magana, magana al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah, sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Ulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma ini nasaba mabelani anre bamani de nipahang. Isemo engka tu anre biasa maccaca, aga senna paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangatana, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi, pede lebbi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma magi di, ide bettuanna, iya ridi anak monri, yanre mamani. Tanyana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namutu werra e, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui, makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berra, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotting, nampori werra anakna lero polewe, nasaba magai. Iyaro calon manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya ko napahangi itu, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai to panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma idi to mi ana monri makkoni. Macami manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, paggalung manemmuki okko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, laleng maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Makkiro, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Makko mitu, asenna mi nasaba mallambai makko asenna yako. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kafah, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang manappa yaseng selleng, de. Namu iya tu taneng-tanengnge napake aseng maneng to. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Idi minung biasa cica mi tongka na selesai. Tapi iya ko minung te mabbismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nateggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakkana? Siapa yang melakukan itu? Karena itu yang dilakukan oleh Nabi. Maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakkana minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Maka iyana de natamamu mupattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi itu apa, Pak, Ibu? Maderri ka tu makkeda, aja tallupaiwi tau panrita manengnge he. Na de ata selleng kene tania iye. Na iya mi appasellengi tau matoatta. Tau matoatta na nassabari iya kene. Makanya itu Tenggarong, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Iya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke makkedami te, Sayyid Hashim, tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang, nasaba untami napake, asenna, lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini patteka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu, yang pertama, ke bawahnya itu Ogi. Nah, itu ampai narubah asenna, mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Babu, ko tama ka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Akko tana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De na mungkin patama selleng ko tu ko tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De na tollo mangillo-ngillo ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian milloki barakka ku Puang Allah Taala. Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengnge tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya biko makkedaki, "Oh, Puang anu," jadi masalah. Pa iyana mega di neneta. Pura pabbotting anana lo napasiara kuburu. Appona lo pasiara kuburu. Depa nadapi kuburu nakagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasai ya. Manakka tau mate menre mekke appona. Iyanatu namega, megani natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, pappolokko maneng tu. Deji tu nakkeda sokko, makkedami sekka. Iya ko de nakkeda sekka dari kata sukku. Sukku niga patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iyale warna, warna kudara. Mana iya mero eppae, bolong, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin, padahal de aha na maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae, bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati api, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongngi makkeda alifu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae sujud, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, sujud, tudang. Ahmad okina, yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangngi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawang tapi sininna alangnge. Makkero, tapi marejji ku iyaro mitetta, malasa ului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kapang miro monro, Pak? Jadi siangka maneng iya tu. Kakumi tu Nuru Muhammad pammulangi pancaji. Iyana tu ampe to matotta riolo maponco bacana, ko memang tana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de namalampe bacana, pada metona mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikolarani, megani napala, metama masigi, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Meloi massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Kade napala itu? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca, iya ko demo bismillah salawat bawang no. Ko demo bismillah salawat na, memang tinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metama masigi bismillah. Apa de ga napala lainna? Make to pandita daripada de mubaca. Tama bahammu. Ayeuna tu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawa'mi. Magai? Nabaca mami, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina." Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Mako itu cocok ni. De na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda nengka gaga Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nabarakkaki selesai persoalan. Itu. Jadi de namalampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de napabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangngi namo maka lampe doanna de to nitarima. Ke makkiro. Jadi, pole okkiro. Iyana tu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu. Jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Pabiko tarima dong. Tongan aja muka kita-kita. Kasi si makkunrai lalo si nanyili. Iya, iro. Yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima dong. Makanya mega tu imang-imang riolo pada biasa-biasa, de nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mi balu, lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa mi napake. Nakkeda pole ko, ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai, nasalawakini nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya maneng mi tu napake, Pak. Jadi, iya tu salawa'e istilahnya maderri katia makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele makkapujiang mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kapuji-pujiang mi massalawa itarima to iya tu. De to ju meppajaiwi. Gili ma mi tai jangnge. Ini makanya ilmu ini penting, Pak. Makanya, maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta, tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu, di Makassar, keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapatkan, oh, ternyata begini ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro massiara kuburu e jangan ditinggalkan. Iyatu makanja ladde tolo siara kuburu na wallie ko wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iyatu ampai papporokase wenni Jumat mi nalo mattareka. Pak manessa engka nalolongeng kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi to mani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wae bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Ah, iyanatu namaega. Sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu'i sanro napabbentuk turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iyatu dupae pa depa gaga sanro ko mai nengka memang tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iyatu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai tuli mawangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pa makkeda Nabitta, iyatu malaeka'e napoji agaga mawangie, tannia rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okki olona pintue. Tagassi akkatellu pennoni rumpu ilaleng. Ah, ukkoni tu namega tau salah paham, naseng rumpunna je tu dupae palettui. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nengka baunna massu, iyanatu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu catai sininna decengnge mupigau'e. Ah, iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, naseng rumpunna dupae palettui. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tu iya, de upataddeng iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba salain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo, kepangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunrai de nawedding. Iya wanginna makkunrai alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Pa engka haddesa poadai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunrai pada ko bersina sibawa itu tau mimmongi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatte makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iyatu oroane ko engka mawangi tappa matannami tu. De nakkeda aga ro mabo tappa matannami lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iyatu napura nawaccara matanniana iya. Ko sori monri makkeda purani atu podappo, alena tomi atu makkaddo ganrusu memenni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iya tu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iya tu siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Nengka roani mabbedda. Ega. Anu bacana iya tu ko matei. Huhe. Jadi ini makanya saya wasiatkan ini makkeda iya tu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto napakkiaseng maneng. Engka cedde takalai wingerrang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake ha iyaro, termasuk iya tu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh. Kae. Botolo'e. Iya ku iya botolo'e le riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botolo'e ga maja atau anggoro'e? Ha? Iya ko de mopa tapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro to lalorong okkoero engka sumimmana lolo koro maka sekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau. Makkeda aja mo koro lalo majati iyaro lalengnge. Tennia lalengnge maja, assuemi patoa e okkoro maja. Tapahang ya? Ah, lo gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Atau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda Sayyid berarti Arab. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Bettuanganna syukurang aja nokkoro, meko lette bola baru aja nokkoro. Meko mappatatto bola aja nokkoro, kega. Rabu terakhir. Makkedaki di cappu araba. Biasa ni angkalinga to? Apa nola paggalung yokkoe. Dena gugu ko cappu arabai. Iyamiro idi kasalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikma, makkeda iya ko esso arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitau, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo po idi sininna cappu arabae maja maneng. Okko di kesalahatta. Tennia to essona maja, tennia essoe maja. Iyaro esso arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tennia essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki molai iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebih mille se. Ah, makitu, makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memangngi. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda te majako elei. De na majako elei, makanja mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaeka'e pole langi'e untuk di hari Jumat. Makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallisa lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu, cuma demi napahang kita. Makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaekae, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette 4 sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tausahakai ko macellani matanna essoe, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yopo idi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itu dikale. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangngi taggattung, apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi jing makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang makkadami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onronna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Iya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Ka makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallulukengngi wajuju mupakewe, magai 40 essona dallemu itola. Siuleng 10 essona. Ina tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasa pura sije malomo-lomo dalle e, magi na makunru-kunru si. Nangka maneng pantanganna ijama. Deni liseri bempai ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, dena memang deceng itu tu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kitana, coba gare buka kitana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 27 aga-aga kunrui dalle'na tauwe. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, dena memang deceng itu teh. Jakka sippo. Makkeda maneng itu tomatoatta dulu pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tase'na Nabitta siwak, idi sikat gigi, jakkai laleng, sibawa camming, sibawa cilla. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli. Pak, iya tiap makalasi ya. Ya, kalau ka ko toko buku na manipi-nipi, bo, na hais. Lau baca lettu selesai, napa de welliwi?" Agana lau welli na lau ala di paddissengenna. Iya, mu mikir mi pake maroki, de na cocok ko de niala. Jadi ko baca na tas, 30 milampa, lau patemma ko tu. Ero tena temma nawissani kada iyesa na lao taroni kada nawalani paddissengenna aja nawelli bola. Panamo iya lirisa toni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri ibu ne, Ustaz?" "Kamu maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman." Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Jadi memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passerring. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, ya nengka passerring melli 10-na Muharram, mupasanre ko pintumu, mupangolo yase'mu iyaro didinna, ko passari didi, ko passari gemma, muponriase gemma'na, de nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, yokko maneng itu. Jadi, kita nih gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata iyatu 10-na Muharram, namo bere-berewe ko tu mappuasa tu. Namo bere-berewe, Pak, engka ko kitta'e. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa. Makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummaku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummaku mappammula pammulanna lettu cappana. Makitu onroi ganna appalanna, iyatu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Ah, iyaro pitung rupa polokkoi Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapagennakanga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa naengka tu tellu lappa ko korangnge nabaca. Iyana nabaca tau panritae makkeda, "Iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu namega tamummu, kemmui werre'e mubaca iyaro, katukko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tauwe iyatu." Demi paggurung iyaro. Acce tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memang anre nacedde mani. Sehingga isuro pegai uwaena. Iya ko engka gaga inasu na mega uwaena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okkoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panritae nasuro te mappeca, apa iya pecae cedde modala'na. Cedde modala'na, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau de napuraiwi. Iyanatu ampe makkeda appeca no, de namega modala'na naweddikko mappanre. Memudahkan dalam agama. Itu. Makkeda magi napitu, Ustaz? Padahal engka hadis Nabitta, makkeda iya nengka anre limang rupa ni sigaru, mancaji lasani iyatu. Na limang rupa na, iyatu ampai makkitanga ka manre acara. Na de'na limang rupa, pitung rupa, ha? Iya. Padahal engka hadis Nabitta, iyana limang rupa na anrewe sigaru, de'na natadde racunna tu. De'na nulle malabure. Begitu menghindari. Tapi de' watteangi manre acara, anre moki haidi. Makkuitu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda, iya ku yattengi te mappeca, mesa de'na nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega to makkeda bid'ah, sebab de'na paham. Iro? Jadi, de'na ubahas si toleransi, Ustaz. Di, wah, iya kumi bahas toleransi, napanrasaki. De' udapi enrekang na mangaribi. Makkuiye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko de'pa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamae tau matoae riolo, de'je tu makkeda iyaro najamae makkeda najama bawa, de'gaga paggurui. Cuma engkami lesse, jaji iyana manessa nengka sisala agamae, aja memeng tacciori. Tapi iyako de' topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma megami tu de' napahangi. Najama bammi. Iyako wenni Jumae mappatuapi okko yawana adenna di. Iye. Matanra iyana wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala gaga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse, Apa mawangi maneng iya tu. Nappa mappabbitau, nasaja musalai mani boleh koni Jumaina, onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni Jumai tabukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai suro monro makkasiwiang, de nalo kajokka-jokka. De namaja wenni Juma, makanjami, cuma natteami kajokka-jokka. Yopo namonri makkokko makkeda, wenni Juma, wenni Jumai. Wenni Jumai, tuli miro, wenni Jumai naseng. Wah, lemmi me napigau. Iya. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk itu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama. Kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang to tu nessa, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibuai monrinna loro. Atau yolona atau monrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro nanae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya nai monrinna issa makkibuai, iya ko muantara lo pesantren, maderri lo yolo lettu bolena pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, iyopo ko muakkibuai monrinna loro, de namarejjing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro, akkatana. Ina tu ampai ka hadesana Nabitta, naseng apa ro makkeda ka hadesan, makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama, namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama, iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to teppada to tauwe, magi nassegitiga pangata'na. Edo, yopo atu bolana te natakipaturummi. Yopo idi bolata ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappeppa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng. Namo tu tu nabba'na, iyako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangi pamage nasa iyako ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya naka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui. Namitau ladda ha mate. Ipaja. Makku itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makkoto, massempajang to mate ko, pagennai tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenna 40 tau. Pae ko 40 tau engka balli ciddi ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitung esso jajinna te akikaiwi. Iya ko de mumampu koro pagenna tambai pi pitu. 14, okkoro muakikai. Iya ko de nako 14 de mopa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lianni tu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makkolemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iyana 43 umuru'na namakkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkaliccua makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkui tu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu? Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na namega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuwoi. Nasolangi mani alena. Aja mo tersinggung, ah. Sekoniro pallabangangi mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Ibrahim itu berdoa, "Ya Allah, ketika anak cucuku mencicipi sedekahku," dalam riwayat yang lain, "memakan sedekahku, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya." Itulah sehingga Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin ketika membahas tentang adab makanan, langsung dia tulis, "Siapa yang makan garam sedikit sebelum makan makanannya, dan setelah itu makan garam lagi sedikit kemudian dia minum, maka dia akan cerdas sebagaimana Nabi Ibrahim." Makanya, ko meloki ko maccai anakta, cerdas otaknya, suruh makan garam sedikit sebelum dia makan. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Yang kedua, saya punya buku itu dua jilid. Artinya pembuktian sains dalam hadis Nabi. Di situ ditulis bahwa siapa yang makan garam sedikit sebelum makan makanan, maka dia tidak akan keracunan makanan. Ini yang paling pokok. Tidak ada orang yang lemah syahwat yang makan garam sedikit sebelum makan. Hikmah. Dapat bagiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Bupati, Bapak Camat, beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Lurah Wajo. Baik, alhamdulillah, beliau pemimpin kita hadir di tengah-tengah umat. Mudah-mudahan ini menandakan satu keberkahan besar, karena tempat ini luar biasa, Pak. Mudah-mudahan kita senantiasa dipautkan kalbu kita di tempat-tempat seperti ini. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek dan juga Bapak Babin Kamtibmas yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan yang hadir di sini Ayahanda Bapak Syahri Bangkok. Beliau adalah, saya menganggap orang tua, orang tua saya, alhamdulillah bersilaturahmi dengan beliau. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Imam, seluruh pegawai syara, panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj, terkhusus Bapak pengurus masjid, yang insya Allah semoga usaha yang maksimal pada malam hari ini untuk mengadakan acara ini bisa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelak di hari kemudian akan menjadi nur. Seluruh jamaah, para tamu undangan, ibu-ibu tanpa terkecuali, ya, semuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saya ceramah pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Saya akan coba bahas sedikit agak rinci tentang salat ini. Tapi sebelumnya, umelo bicarai tentang aga naalami Nabitta. Peristiwa apa yang dialami Rasulullah sebelum di-Isra dan dimi'rajkan. Karena dua hal yang berbeda. Tapi saya ingin membahas langsung ketika Nabi diperjalankan. Karena kalau sejarah sebenarnya sering kita dengar. Tapi iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penting saya sampaikan ini, bahwa salat itu bukan berawal dari peristiwa Isra dan Mi'raj. Aja tapahami makkeda iya manenengka parenta sempajang, pole mani mammeraja Nabitta. Itu tidak. Karena semua nabi dan rasul yang diutus oleh Allah itu sholat. Nabi Musa itu sholat, Nabi Zakaria itu sholat di dalam mihrab. Maryam itu sholat, Nabi Isa itu sholat, Nabi Ibrahim itu sholat. Di semua nabi dan rasul itu sudah sholat. Bahkan kalau kita buka sejarah, Rasulullah diambil di Makkatul Mukarramah, kemudian dibawa ke Madinah, disuruh sholat dua rakaat. Setelah Nabi selesai sholat, makkutanai, "Ya Jibril, onrong aga iya?" Makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, nanti kau akan hijrah di sini." Itu sudah dikasih tahu memang. Kemudian melanjutkan perjalanan, dibawa ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian Nabi disuruh sholat dua rakaat. Selesai sholat di Bukit Tursina, Rasulullah bertanya, "Tempat apa ini Jibril?" Aga naseng malaikat Jibril, "Inilah tempat Nabi Musa menerima kitabnya." Dan yang kedua adalah, di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Berarti itu tempat ada berkah di situ. Kemudian Rasulullah dilanjutkan perjalanannya ke Baitallahmi, Bethlehem. Disuruh lagi sholat. Dan Nabi sholat dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, makkutana, "Onrong aga ya Jibril?" Malaikat Jibril mengatakan, "Ini adalah tempatnya Isa bin Maryam lahir." Di sholat, Nabi sudah lakukan sebelum dia Mi'raj. Karena dia sudah singgah sholat. Kemudian ipatterui Nabitta lokko Masjidil Aqsa di Palestina dan disuruh menjadi imam. Yang menjadi makmum itu 24 nabi dan rasul. Itulah isyarat bahwa Rasulullah adalah imamnya para nabi dan rasul. Yang ikut sholat itu di belakangnya ada satu yang bukan orang meninggal, Nabiullah Isa alaihi salam. Karena Nabi Isa itu tidak diisrakan, tapi dia dimi'rajkan oleh Allah. Jadi ada nabi itu yang Isra tapi tidak Mi'raj. Ada juga yang Mi'raj tapi tidak Isra. Cuma Rasulullah ambil dua-duanya. Dia diisrakan sekaligus dimi'rajkan. Nabi Musa itu diisrakan, diperjalankan malam dan bersama Harun. Kemudian Nabi Lut juga diisrakan, tapi yang dimi'rajkan itu hanya Nabi Isa dan Rasulullah. Makanya Nabi ambil dua-duanya. Kemudian Rasulullah, saya ambil sedikit kembali, peristiwa Isra itu bisa dilogikakan, weddinni nalakkalengngi. Tapi Mi'raj sampai hari ini belum bisa terjawab. Magai, ero Nabitta diperjalankan dari Mekah ke Palestina itu sebentar sekali. Ko ibaca yoko dalam ilmu sains, Rasulullah bisa kecepatannya 0,05 detik, itu sudah bisa sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, di Mekah. Tapi engka aga-aga hari ini bisa kita buktikan. Ya, ko engka keluargata melaksanakan ibadah umrah di Mekah, coba suruh dia video call. Suruh ma video call. Ketika video call, hanya sekian detik langsung muncul wajahnya. Dan itu tembus di Mekah. Secara ilmiah sudah bisa. Cahaya baru empat yang ditemukan tuh. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, yang ketiga BlackBerry, kemudian yang keempat adalah hologram. Hologram ini yang terakhir. Jepang kemarin yang profesor di UIN yang membawakan materi dia umum itu mengatakan bahwa hologram Jepang itu kita bisa di rumah tapi mengajar di tiga universitas. Hadir di tengah-tengah mahasiswa berdiri, tapi itu hanya cahaya. Itulah yang dilakukan ulama kita dulu. Karena cahaya Al-Quran, kata Rasulullah, 70 ketika Al-Quran turun. Di 70 cahaya maccuri Quran. Cahayanya Al-Quran. Yang ditemukan cahaya sekarang baru empat. Berarti masih ada 66 yang belum ditemukan. Baru empat. Infrared mentransfer data jarak dekat. Bluetooth itu agak jauh sedikit. BlackBerry itu dari langit turun ke bawah. Istilahnya bukan dari langit, dari orang yang di bulan. Saba iya ko kui ulengnge tauwe, namelo sipabbicara tekko lino tidak bisa. Karena suara tidak bisa turun. Makanya dari suara menjadi cahaya, dari cahaya dirubah menjadi suara. Itulah namanya alatnya adalah BlackBerry. Tapi kita biasa anggap adalah handphone, padahal bukan. Itu sejenis cahaya. Makanya BlackBerry itu komunikasi cepat. Bisa merubah gelombang suara menjadi gelombang cahaya. Di malaikat Jibril itu ketika menyampaikan wahyu, gelombang cahaya bisa menjadi suara. Itu karena nurnya Al-Quran. Makanya ulama kita dulu punya. Makanya ko nappunnaiwi tauwe nurnya Al-Quran, itu luar biasa, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saksinya masih ada. Ketika gurutta makkatobba Juma okko Maros, sekaligus makkatobba ko Penrang. Dua tempat yang berjauhan. Kenapa bisa didapat? Santrinna gurutta runtu'i makkatobba gurutta ko Maros. Santrinya juga gurutta dapat dia baca khutbah di Pinrang. Siruntu ananae naseng santrinya, kanja pakatobbana gurutta okkona Pinrang. Apa makkeda ro pole Maros, aja mubelleka, na iya biccangengi sandala'na gurutta na. Setelah dipertanyakan sama gurutta, aga jawabanna gurutta? Santrinya ini mengatakan, makkeda bammi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya ko iya muitana, iya memang tu, ya aja namo pangewang. Kenapa? Karena itu adalah cahaya kewalian yang diberikan oleh Allah. Sebab itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu waliullah. Saya dapat beliau kewaliannya, informasinya dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Dia adalah guru saya dan dia yang menyekolahkan. Alena passikolaka dari pondok sampai perguruan tinggi. Kena sa gurutta, nasaba alena pasurui. Nasaba engka meto wasiatna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Yakko pole mate-mateku baja sangadie, nangka Haji Fathuddin, alena musuro pasuruka. Ternyata ketika beliau wafat, memang ada. Utanaiyangi gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, almarhum. Maga gurutta ipasuru. Engkaga bau yang harum atau ada hembusan angin yang biasanya isyarat untuk para ulama. Aga naseng gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Iyatu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali. Magai Pak Kiai, naseng iya minangka gurutta wettunna wampea. Pas pura upasuru, taddetoni. Saya usap kain kafannya itu mulai dari bagian kepala ke bawah tidak ada isinya. Itu ulama kita. Makanya memang saya melihat dalam sejarah empat kali ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Dia adalah wali kutub. Tidak mungkin melakukan silaturahmi khusus kalau dia bukan orang khusus. Itulah rahasianya para wali. Itu bisa. Makanya Nabitta, hulunya para nabi, itu justru lebih bisa. Tapi yang menjadi masalah, ketika naik langit pertama, siruntuk Nabi Adam. Langit kedua, siruntuk Nabi Yahya. Naik terus Nabi Idris, Nabi Yusuf, kemudian matteru menre Nabi Harun, kemudian ketemu dengan Nabi Musa dan ketemu dengan Nabi Ibrahim. Ini ada dua nabi yang istimewa, Pak. Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa. Iyaro Nabi Ibrahim itu di langit ketujuh. Sedangkan Nabi Musa itu di langit keenam. Padahal ini Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tapi kenapa dia di langit keenam? Justru masih ada satu nabi yang di atas, Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Karena dia adalah Khalilullah, kasih Allah. Kenapa dia tinggi kedudukannya? Ini rahasia, Pak. Sebenarnya biasa disembunyikan orang, tapi saya akan kasih. Terus Nabi Ibrahim pernah berdoa. Ini dijelaskan oleh Imamul Ghazali. Aga paddoangenna, "Eh Puang, talengnga kesempatan, meloka panre manengngi sininna atammu. Pammula iya essoewe, gangka kama lino." Doanya. Sebab memang mabessa. Nabi Ibrahim itu loyal sekali bersedekah. Makanya dia katakan, "Berikan aku kesempatan. Meloka panre manengngi sininna atammu. Mappammula iya essoewe sampai nanti dunia kiamat." Allah mengatakan, "Engkau tidak mampu." Nabi Ibrahim mengatakan, "Engkau memberikan aku kesempatan memohon kepadamu, maka kabulkanlah permintaanku." Makanya Jibril disuruh masuk ke dalam surga. Mala kapur satu genggam, kemudian diserahkan ke Nabi Ibrahim. Kemudian Allah perintahkan, taburkan ke laut. Kemudian Nabi Ibrahim menjatuhkan ke laut. Dan itulah yang menjadi garam. Sehingga de tu gaga tau de nanre pejje. Itu sedekahnya Ibrahim. Ah, di sini berkahnya. Keberkahan apa, Bu? Nabi Ibrahim itu berdoa, "Ya Allah, ketika anak cucuku Mencicipi sedekahku, dalam riwayat yang lain, memakan sedekahku, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Itulah sehingga Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin ketika membahas tentang adab makanan, langsung dia tulis, siapa yang makan garam sedikit sebelum makan makanannya, dan setelah itu makan garam lagi sedikit, kemudian dia minum, maka dia akan cerdas sebagaimana Nabi Ibrahim. Makanya, ko meloki ko maccai anakta, cerdas otaknya, suruh makan garam sedikit sebelum dia makan. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Yang kedua, saya punya buku itu dua jilid. Judulnya Sains dalam Hadis Nabi. Artinya pembuktian sains dalam hadis Nabi. Di situ ditulis bahwa siapa yang makan garam sedikit sebelum makan makanan, maka dia tidak akan keracunan makanan. Ko engka tau maderri nakenna keracunan makanan, dia tidak makan garam sedikit. Kemudian yang kedua, ini yang paling pokok. Tidak ada orang yang lemah syahwat yang makan garam sedikit sebelum makan. Hikmahnya. Ini sudah dapat bagiannya. Itu intinya, Pak. Makanya sebenarnya, iya tu idi, Pak, Bu, ada lima sedekah Nabi yang kita miliki. Ada lima sedekah Nabi yang kita miliki. Yang pertama itu Nabi Ibrahim, yang kedua Nabi Adam. Kulitnya Nabi Adam ini kan kuku. Itu kan ukutta, itu olina Nabi Adam. Itu kulitnya. Jadi kulitnya Nabi Adam itu kuku semua. Makanya orang tua dulu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi mengatakan, siapa yang mencelupkan kukunya ke minuman, kalau minuman itu ada racunnya, maka dia akan tawar. Orang tua dulu itu kalau mau minum, dia celupkan ibu jarinya. Itu ilmu sebenarnya karena ada di kitab. Cukup baca salawat saja. Hikmahnya. Dan ini kitab dirahasiakan sebenarnya karena beliau ini pernah ke Sulawesi Selatan 3 tahun 8 bulan. Kemudian kembali ke Kudus 8 tahun, kemudian meninggal. 13 tahun di Mesir, 13 tahun di Mekah, dan diangkat menjadi guru besar. Dan dia menulis 1637 kitab. Salah satu ulama yang sangat terkenal di dalam kitab hikmah. Karena bukunya yang menjadi pedoman itu Kanzun Najah was Surur. Iyanatu namega idi okko Ogi e, makkeda cappu Araba, mappogi Kamisi e. Itu dari situ. Nah, memang ada. Tapi saya tidak mau bahas. Nanti makkeda mancaji sanro. Saya fokus ke sholatnya ini. Kemudian, ero Nabitta, wettunna ipenre, kenapa dia ketemu? Kenapa Nabi pilihan? Kenapa tidak semua Nabi? Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Yahya. Kenapa ketemu itu? Karena Nabi inilah yang punya ilmu khusus. Nabi Adam itu ilmunya adalah tanaman. Sedangkan Nabi Harun ilmunya retorika. Makanya Nabi Musa itu tidak bisa ceramah. Terlalu hebat karena lidahnya rusak. Sebab purai momang awara, bara api yang dia masukkan ke dalam mulutnya. Sehingga tidak bisa lancar bicara. Makanya doa itu, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Sebenarnya. Tapi dia meminta supaya Harun diangkat sebagai pendampingnya. Namanya juru bicara. Makanya kalau ada bupati, wali kota tidak bisa bicara, suruh mengangkat juru bicara. Nabi Musa saja angkat juru bicara. Sama dengan presiden mengangkat juru bicara. Kenapa? Karena memang itu Nabi saja lakukan. Nah, iyaro Nabi Musa, Pak, di situ Rasulullah belajar betul. Nabi Yusuf juga, itu ahli bendahara. Makanya ekonomi, ahli ekonomi itu Nabi Yusuf. Itu Nabitta profesor sembilan jurusan. Makanya Nabi itu ahli. Jadi pole matu mammeraja Nabitta nakkeda, kurma biar tidak dikawinkan tetap akan berbuah. Dulu orang Arab tidak selalu mengawinkan kurma. Kalau sudah berbunga, dipetik kemudian ditabur di atas bunga betinanya. Mengatakan nanti tidak jadi. Setelah Isra Mi'raj Nabi mengatakan biar tidak dikawinkan. Karena dia akan terkawinkan langsung dengan angin. Orang Arab tidak percaya, tapi Nabi sudah belajar sama Nabi Adam. Makanya ahlinya di situ. Makanya kalau debat, tidak pernah ada yang mengalahkan Nabi. Kemudian kekuatan Nabi itu memang hebat. Karena itu mengalahkan 1000 orang. Nabi begitu. Kemudian, saya ambil sedikit agak singkat. Ada dua nabi ini yang istimewa. Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa tadi. Jadi, iyaro Nabitta menre dari langit pertama sampai ke langit ketujuh. Kemudian terus Baital Ma'mur. Ini Baital Ma'mur tempatnya malaikat. Makanya Jibril cuma sampai di sini, di Baital Ma'mur. Tidak bisa naik ke atas. Sinilah malaikat tawaf. Dan ada Ka'bah satu di Baital Ma'mur, lurus dengan Ka'bah yang ada di Mekah. Makanya ketika ada jarum dijatuhkan dari Arasy, turun ke Baital Ma'mur, kemudian turun itu ke Ka'bah. Makanya doa itu mustajabah. Karena 70.000 malaikat itu bertawaf tidak pernah berhenti. Makanya di situ doa mustajabah. Kemudian Nabi diberitahu oleh malaikat Jibril, "Eh Muhammad, patterui perjalananmu. Saya cuma sampai di sini. Ko menreka le yase, hancurka." Di situlah Imam Ja'far dalam kitab Barasanji mengatakan, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Karena Jibril adalah cahaya, tapi engkau mengalahkan cahaya Jibril karena kau masih bisa melintasi alam di mana Jibril tidak bisa lewat. Itu maknana anta nurun fauqa nurin. Tapi mega tau manggai nasengi Quran surah An-Nur ayat 35. Allahu nurus samawati, di situ ada nurun ala nur. Sehingga dia mengatakan Barasanji ini adalah musyrik karena dia tidak paham. Kalimat yang dipakai di sini. Kemudian Nabi naik dari sini tadi ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ini Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, mengatakan di Sidratil Muntaha Nabi tidak terima sholat di situ. Tapi di situ Nabi singgah sejenak, kemudian dipanggil langsung oleh Allah, naik ke atas. Di atasnya Sidratil Muntaha ada satu alam, namanya alam istiwa. Situlah Nabi menerima sholat. Makanya dia musafahah, ketemu langsung dengan Allah. Kenapa dia ketemu? Coba kita dengarkan. Apa kata Nabi? "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Itu salamnya Nabi kepada Allah. Apa kata Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Tahu bahasa Arab, Pak? Alaika itu muhatab. Ada jarak yang mengucapkan salam dan yang disalami. Kalau dia pakai alaika. Makanya dia mengatakan, "Assalamu alaika." Karena Allah dengan Nabi itu musafah. Lihat wajahnya Allah langsung. Makanya Jibril tidak bisa naik ke situ karena dia akan hancur. Karena Jibril dari Nur Muhammad. Itu kuncinya. Saya tidak mau bahas itu, nanti terlalu berat. Saya ingin bahas sedikit ini. Makanya, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Apa kata Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Makanya kalau dalam sholat baca tahiyat jangan disambung ini. Karena di sini ada kalam Rasul, ada kalamullah. Dalam tasawuf selalu mengajarkan, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," singgah. Jangan lanjutkan. Singgah sejenak. Baru baca, "Assalamu alaika." Dan jangan baca itu kalau Rasulullah tidak hadir. Nanti nakkeda gurutta, "Pahadere i Nabitta, nappa mubere selleng." Tapi ini agak berat. Saya, tapi ada yang tembus ke situ. Banyak ulama kita, banyak ulama kita yang paham betul ini. Toni nengka istilah dua temmassara, tellu temmallaisa. Di sini kuncinya sebenarnya. Ada tiga poin kajian, makanya ko mattahayyaki to majjello. Aga ijello. Niga majjello. Itu yang makanya kita, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tadi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kalimat alaina, Nabitta, wa ala ibadillahis sholihin. Kita yang dimaksud itu. Aleta, Nabitta, sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya tunjuk. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Palette'i pakkitamu lokko pajjello'mu ko majjello." Pandangan itu diarahkan ke jari telunjuk. Ya, ko bettui okko ilaleng fuad, maka ini akan bergerak sendirinya. Kita pakedo, nakedo, dia akan bergerak begini. Karena dia akan tembus ke sini. Sebenarnya Nabi itu sholat, dalam tasawuf dikatakan tidak menggerakkan tangannya berputar-putar, tapi karena dia gemetar dan tembus ke kalbunya, maka ini ikut bergerak. Tapi yang menggerakkan saya tidak salahkan. Cuma kadang ada jamaah yang protes. Itu si anu sholat, Pak Ustaz, dia ganggu-ganggu kita. Mengatakan kau yang salah. Karena perintah hadis, jika engkau sudah berbaca tahiyat, lihat telunjukmu. Itai pajjello, de nakkeda Nabitta, itai pajjellona tauwe. Hanya kita yang salah. Banyak, mega tau makkoro, Pak. Alena salah, na tauwe napasala. Kemudian, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa yang membaca Allahumma salli ala Muhammad, tidak pakai Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, tidak ada Sayyidina. Makkeda gurutta, iya nengka tau massempajang nassahada, nassalawa, nabaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, itu yang benar. Ko nabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, de nasalah. Paham ya? Kenapa ada beda? Iyanaro cocok. De nasalah. Ternyata kalimat Sayyidina itu mappakkiada. Misalnya begini, saya minta air satu gelas, santri. Langsung santriku mala wae sikaca, napenrekang nggak? Itu adalah perintah langsung. Tapi narekko millauka wae sikaca, malai cangkiri, nappa napatadangi lepa-lepa, nappa natari wae, kemudian dia naikkan, maka itu mappakkiadai. Makanya Sayyidina itu mappakkiada lao ri Nabitta. Makanya tidak dibaca pun tidak masalah. Tapi narekko tabacai, mappakkiadaki lao ri Nabitta. Ini mesti dibedakan. Ya, aja takkeda antara sah atau tidak, itu keliru. Karena yang wajib dalam sholat, tahiyat itu cuma dua, syahadat dengan sholawat. Makanya ya ko sempajang, Pak, baca lima mi wajib. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Hanya lima bacaan yang wajib dalam sholat. Ko engka tau de nassempajang nasaba alasanna makkeda de wapalai bacana sempajangnge, tasuroi lokko naiya Pak Guru, 3 mi menne nassempajang. Magai, suro bani mapalai. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Ini ro. Makkeda pekkoni pe Allahu Akbar, takbiratul ihram. Doa iftitah itu sunnah. Tidak baca tetap sah. Fatihah itu yang wajib. Makkeda de nagaga surah wapala selain Fatihah. Imam Tasyafi'i mengatakan baca suratul Fatihah dua kali kalau tidak ada yang kau hafal. Yang pertama wajib, yang kedua sunnah. Di surah itu yang kedua. Kemudian ruku yang wajib, bacaannya sunnah. Bangkit dari ruku itu yang wajib, bacaannya sunnah. Jadi ya ko engka tau roko na degaga napala, ndak usah. Makkedami Allahu Akbar. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Kasarnya. Kan makkuami itu kuncinna. Karena bacaannya itu sepakat ulama mengatakan sunnah. Ulama fikih sepakat. Kemudian bangkit dari ruku, itu yang wajib, bacaannya sunnah. Sujud yang wajib, bacaannya sunnah. Duduk di antara dua sujud yang wajib, bacaannya sunnah. Tahiyat awal itu sunnah. Makanya kalau imam lupa tahiyat awal, langsung dia berdiri, ndak usah kembali. Lanjutkan saja. Nanti sujud sahwi di terakhir. Kan kuncinya saja. Kecuali yang wajib ketinggalan, mesti dia tutupi dulu, baru sujud sahwi. Begitu. Hanya itu dihukumi sunnah. Dalam tahiyat cuma dua wajib. Mana? Syahadat dengan salawat. Kau tidak baca at-tahiyatu, itu tetap sah. Makanya kenapa tadi, ya ini saya sudah turun. Nabi dikasih sholat 50. Saya pernah baca dalam kitab Mabadi Azazi, dia mengatakan begini, kenapa Nabi diberikan sholat 50 rakaat? Karena memang Nabi yang minta. Sudah minta. Karena dia melihat sholatnya seluruh nabi. Naita manengi sempajanna sininna nabie. Nabi minta itu yang 50. Jadi aleng maneng sempajanna sininna nabie. Dikumpullah menjadi 50 rakaat. 50 waktu. Untung, Pak, ada Nabi Musa. Nabi Ibrahim itu nurut. Makkeda noi Nabitta di langit ketujuh langsung itanai. Kamu pole Muhammad. Ko memang tiro wita tai, Pak, ko pole jokka. Nakkeda aga muita, makkedami aga mupoleang. Engka tau lao Malaysia, engka rewe tapaitanai aga napoleang, naseng Milo. Iya ko tau pole ko mai lao Malaysia, lettu Malaysia tanai aga napoleang, naseng baje. Ko to lao Mekka, pole ko lao Mekka, rewa pole Mekka, aga napoleang? Makkeda cilla, gincu, cere. Itu. Ibrahim pun tanya demikian, "Aga mupoleang Muhammad?" Nabitta sempajang. Siaga? 50. Aga naseng Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, iya ko najamai ummakmu iyatu 50, sellengeng." Titipkan salamku kepadanya dengan mendoakan aku di dalam. Itu ampe engkai baca, "Kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim." Itu dasarnya. Padahal namo de nibaca iya to sato, iyanatu ampe yaseng salawat Ibrahimiyah. Oke, Pak, Nabi Ibrahim mengatakan, "Sitengnga pakkasiwiakku dari sedekahnya tadi, dari garam ini, sitengnga iyatu pahalana utarongeng." Iya ko meloki lolongeng appalang maraja, tabaca kama shallaita ala Ibrahim. Nah, engka bagiatta. Karena kita ini cucunya. Appona memang toki Nabi Ibrahim. Makko metiwi ta nenewe, Pak. Iya nengka nanre tapaningerrang appona. Kecuali nene sekke. Iya, begitu. Nenek itu pasti ingat cucunya. Makanya dia itu gaga jarang tu anak-anak macca ko monro ko nenena. Ina betta bodoi. Ya. Segurutta. Makanya Rasulullah itu tidak lama tinggal di neneknya. Kenapa? Karena pendidikan nenek itu jarang benar. Ya pona. Lawi di 5.000, nalengi 10.000. Begitu. Karena nenek itu tinggi sekali kasih sayangnya, sehingga jarang dia membedakan mana yang bisa menyelamatkan cucunya. Kemudian, Nabi turun, sampai ke Nabi Musa, langsung ditanya, "Ya Muhammad, aga mupoleang?" Makkeda Nabitta sempajang, nasa siaga, kada 50, aga nasa Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Tiga ladda iya tu. Ini Nabi Musa langsung protes, "Ini terlalu banyak. Umakku saja mawatangngi, lampe umuru'na tau mawatang maraja, nulle jamai seko tu. Apalagi umakmu." Tapi, makkedenre ko mellau kurang. Nabi ikuti sarannya Nabi Musa, naik. Saya pernah baca masalah ini, tapi ada penjelasan Gurutta Senur yang beda. Dari semua kisah Isra Mi'raj yang kita pelajari, engka pesan Gurutta beda. Kalanna Nabi Musa. Kede Nabi Musa, "Enre ko Muhammad mellau kurang." Menre Nabitta, dikurangi lima. Noi nasa siaga, nasa 45, nasa de, enre ko mellau, menre si Nabitta. Bolak-balik Nabi tinggal lima. Noi Nabitta makkeda, kede Nabi Musa, "Siaga pi Muhammad?" Nasa lima, nasa enre ko mellau kurang. Mannawa-nawa Nabitta. Kurangi tallima, na lima mani monro. Ko menre ka cappu. Itu, kan begitu. Makanya aga nasa Nabitta, matana nak. Berat. Inilah yang dipatokkan Allah untuk. Nasa Nabi Musa. Dia tersenyum. Kemudian dia mengatakan, "Kalau begitu lanjutkan perjalanan." Aga barakka nako pae. Dalam tasawuf itulah akalnya Nabi Musa. Nasaba iyaro Nabi Musa de nengka nasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak pernah. Hanya bicara dengan Allah. Bukit Tursina. Dia meminta, "Eh Puang, meka mitaki. Ummakku nillaui, melo mitaki Puang." Aga nasa Puang Allah Ta'ala. Nulle Musa. Tidak mungkin Nabi Musa meminta kalau sesuatu yang tidak mungkin. Cuma Allah mengatakan tidak. Kenapa? Karena tidak bisa. Bukan karena Allah tidak bisa menampakkan diri, tapi karena Nabi Musa tidak bisa melihat wajah Allah. Sehingga Rasulullah itu bisa melihat, karena dia adalah nurnya para nabi. Makanya, makkala Nabi Musa, akalnya apa? Karena ketika Nabi ketemu dengan Allah, itu nurullah dengan nurnya Rasulullah menyatu. Sehingga nampaklah nur Allah di wajahnya Rasulullah. Iyanaro naita nanikmati Nabi Musa, nassabari natuli suro mallau lisu. Karena dia akan melihat wajahnya Allah di wajahnya Rasulullah. Iyanatu nakkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Makkedai to panrita pahakikie, iya ko tudangi pakkatobbae okko mimbarae, ko nalai katobba kadua, baca iyatu, muakkatenni aromu sebelah kiri. Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah, natanraiko Nabitta matu ko suri munri. Itu yang dipakai sebenarnya. Ilmu ini biasa disembunyikan ulama. Karena itu juga pakai zikir jalan pintas mimpi ketemu Nabi. Saya tidak ajarkan yang lain. Sampai di situ dulu. Kemudian, Rasulullah itu turun. Nanti terakhir ketemu Nabi Adam, baru ada doa dikasih penutup. "Fil alamina innaka hamidun majid." Ini sebenarnya doa orang paggalung sibawa paddare napake itu. Ko engka aga-aga nataneng tauwe, nabaca Allahur Rahmanur Rahim, kemudian natentukan tama ko tanae, kalau dia tembus, dia merasakan tanah itu, baru dia baca, "Fil alamina innaka hamidun majid." Makkeda gurutta, naduppa itu. Mau maga ladde na makkasolang aga tangka naduppa. Itu dipakai, tapi ko pabbalu tenero napake. Ya. Galung sibawa paddare. Kemudian Rasulullah turun. Jadi masalah. Tunna no Nabitta sudah menerima sholat, 2 hari malaikat Jibril mendampingi Nabi. Setiap masuk awal waktu sholat, disuruh sholat. Baru diberitahu akhir waktu. Makkeda Muhammad, masuk waktu duhur. Kerjakan. Waktu duhur itu Muhammad begini. Ketika matahari sudah lewat dari atas. Ko assara, ketika bayangan sudah lebih panjang daripada bendanya. Ko mangaribi Muhammad, ya nalabu maneng na matanna esso itu sudah masuk. Kalau isya, kalau bayangan merah itu sudah hilang, maka itu sudah masuk waktu isya. Kalau fajar di bergaris, nyampik, berarti itu sudah masuk waktu subuh. Ketika matahari sudah terbit, itu sudah selesai waktu subuh. Di Nabi diberitahu batasnya, sehingga dari situlah Nabi mengatakan, "Ya ko engka tau massempajang, purani roko, tokkong natakko battauwe, sempajang loroi, ko cappa wettue." Di purani pas purai roko natokkong, natappa bangassara tauwe. Makkeda Nabitta, salatnya tetap dihukumi salat pada waktu duhur. Magai, nasaba ulunna engka mopi ko loroe. Namo maniha ikko'na engka ko assarae. Kuncinya. Tapi makkeda Nabitta, salat di akhir waktu itu ampunan Allah. Sebab madosani. Itu, ini penting. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta menangis, terri. Magi na terri Nabitta, nasaba sempajang 50, tapi untung, Pak, nengka Nabi Musa. Ini degaga Nabi Musa manrasai pabbangnge. Iya lagi akkalimae mallao lisue, maderri depa namarasa kessi-kessi tudanna narewasi. Apalagi ko akka 50 i mebba siesso siwenni mapeddi ulu. Makanya syukurki. Nah, ini ambil kesyukuran. Agina iya mi bawa lima. Kemudian Nabi menangis. Saya dapat satu riwayat dalam satu kitab hadis. Wah, ternyata Jibril turun. Podangi Nabitta, "Kenapa engkau bersedih?" Karena Nabitta, "Saya mengingat yang diberikan oleh Allah itu 50. Kok hanya segini yang jadi?" Kemudian Allah memberitahu malaikat Jibril, "Sampaikan zikir ini kepadanya untuk menutupi apa yang telah dia tinggalkan." Nentu ampai nigi-nigi baca subhanallah akka 33. Alhamdulillah ka 33. Allahu Akbar 33 kali. 33 tambah 17 rakaat itu 50. Maka itulah jumlah rakaat sholat yang diterima pertama. Makanya sesudah sholat itu diambil itu. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Ya lalu takurangi. Mega tu to biasa nakurangi. Malessi mangi na saya aja na tellu na ngurus. Ini penting. Kemudian, iyaro Nabitta, sebenarnya hadis ini juga berkaitan dengan orang miskin. Engka tau kasiasi, Pak, lo makkutana, Pak, denreng untana tau sogie. Makkutana, "Ya Rasulullah, ini rulle kala tau sogie?" Ke Nabitta magai. Semmassumbangi na cau egai. Sempajangi na cau tennangi. Pak, idi jamatta maddenreng untami. Pole leppe na unta de dipagajiwi. Iko to massempajang to liami ri nawa-nawai, de to kena lari unta made. De dipagajiki, de to tennang. Iya ko massidakkaki, de nulle kala. Apa alena massidakka to, na cau egai. Aga ni pigau idi to kasiasie. Makkeda Nabitta melo go pagguru. Iya ko mubaca iya mukala. Kada pagguruna, ke Nabitta ko pura ko massempajang, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Mukala tu. Monro tongenni tau kasiasie, bacai. Ita tau sogie. Ngaga na baca iye. Biasa na madde ni ko purani mabbere selleng, sempajang sunna ni nadde, engka nalolongeng iya. Lao topa makkutana tau sogie ko Nabitta, "Ya Rasulullah, aga tapagguruangi nonro?" Makkedai Nabitta, makkedai denru le kala tau sogie, nasaba nacau passidakkaki, nacau tannatoki massempajang. Kada upai pagguru, makkeda iya mubaca supaya mukalai tau sogie, tappa makkai tau sogie, tapagguru ka ya Rasulullah. Pabburu to ka kasi. Ipagguru no ko Nabitta, mapparotes to kasi. Purani pagguru monro to sogi, makkeda to kasi, magi tapagguru ya Rasulullah. Pede nakalani ya tu. Jadi olo de na tapagguru, idi na to kasi tapagguru. Kemudian Rasulullah mengatakan, jangan bersedih. Akan beruntung pada dua hal. Pertama, manyamekko matu surimun. Namegai paressa. Tidak lama dihisab. Ko handu-handu mi na baju kosa, Pak, tabawa. Makkeda malaikat, aga je mita nayang, ya, atarubano tama. Ega urusanmu tu. Itu. Makanya, hisabnya satu biji nasi itu lama. Sehingga Rasulullah berpesan, 40 hari pakaianmu kau tidak pakai, itu kelak di hari kemudian minta pertanggungjawaban. Merintih di hadapan Allah. Ko kampokku, de' na ko Juppandang. Ko kampokku. Mega makkunrai, kibua saraga, taccica mi napake. Tapi de' na ko Makassar, ko kampokku. 40 hari itu tidak dipakai, itu sudah merintih minta pertanggungjawaban. Itulah sehingga Rasulullah bajunya cuma lima. Satu baju besi, dua baju sholat. Satu agak pendek, satu terpotong tangannya. Kemudian disambung kembali. Saba' napalenna i wajujunna Nabitta ku yase'na onrong tinrona, nappa lao majjenne. Pole majjenne, engkai cokinna matinro ku yase'na lima wajujunna Nabitta. Nyenyak sekali tidurnya. Mitai Nabitta ero wajujunna cidde, pura nasessa, de'pa namarakko. Tapi bajunya kalau dia tarik pasti moto i cokinna. Nabi mengambil gunting, kemudian dia potong lengannya supaya kucingnya tidak bangun. Itu akhlaknya Rasulullah. Di situlah dia tutupi dengan sorban. Oh, pokoknya di hadis. Ju pesta nonroi mallakku coki tappa paseri gemmek. Kada lawanjo nanya. Itu di sini kada masalah. Itu cintanya. Kenapa Nabi mengatakan, Rasulullah mengatakan, ketika engkau ingin menyembelih hewan, pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Tinggi akhlaknya Rasulullah. Ketika engkau menyembelih binatang, jangan nampakkan kepada binatang yang lain, karena kau telah membunuh dua kali binatang itu. Pidi mega, lai gere cidding kena lala-lala matana sepingo. Itu ndak boleh, ndak boleh, Pak. Ini adab dalam agama. Ini sudah hampir 1 jam, Pak. Kemudian, itu ampai, Pak Bu, sitongenna, sempajang, saya masuk ke inti sholat, karena ini nanti ada benteng keimanan dan membina persaudaraan. Iyaro sempajangnge, Pak, tellu. Tellu, baca, ringerang, gerakan. Gerakanna sempajangnge polokki malaika'e. Saba' okko langi pertama tettommi iyatu malaika'e sipammulai ipancajinna, gangka kama lino, tettommi bawang massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang di langit kedua roko tosi bawang, makanya tujuh langit juga tujuh gerakan sholat. Makanya iyanatu ampai makkeda to panrita, gerakanna sujud roko'e itu sempajanna malaika'e. Makanya ko engka tau makanja roko'na, makanja sujudna, makanja batena maddaka, maka dia akan sehat tubuhnya. Karena dia dijaga oleh malaikat. Ini penting. Makanya kalau kita buka bukunya Bapak Doktor Orat Songko tentang mujizat gerakan sholat, kenapa takbirnya laki-laki disuruh agak tarik sedikit ke belakang, mengangkat siku. Perempuan rapat, kemudian agak ke bawah, lurus bahu dengan jarinya. Bukan naik begini kalau perempuan, lurus ini. Itu hadis. Ketika wanita bertanya, "Ya Rasulullah, ya ku idi makkunrai massempajang, ya kama toga lima pada rone?" Makkeda Nabitta, "De', rapatkan sikumu dan angkat kedua tanganmu sejajar dengan bahu." Supaya de' natarakka menre. Kenapa? Tulang siku akan menterapi saraf payudara sehingga tidak kena kanker payudara. Laki-laki kenapa disuruh tarik? Karena tulang belikat itu berputar 60 sampai 70 derajat, jari-jari jantung terbuka. Itu obat asma. Itu hebatnya sholat. Kemudian kenapa kalau kita bersedekah, tangan kanan di atas? Karena ini energi positif, ini negatif. Kenapa jari telunjuk itu disuruh agak luruskan sedikit? Karena ini yang tembus ke jantung. Kenapa ada bulu sedikit di sini? Ini karena ada zat kapur. Pada saat kita bersedekah, ternyata di sini keluar air keringat. Itu karena pembakaran zat kapur. 3 ons zat kapur yang tidak hancur dalam tubuh kita akan meninggal. Maka pembakaran zat kapur paling cepat adalah bersedekah. Itu hikmah sholat. Ini baru gerakan. Ini kuncinya baru. Lain lagi kalau ruku, lain lagi kalau sujud. Tapi saya tidak mengambil. Kenapa jari ini tidak lurus? Jari telunjuk, jari tengah agak panjang. Kemudian kenapa di sini denyut ada dua? Karena begini, ini kan tidak lurus. Beda. Makanya agama itu luar biasa, Pak. Sholat ini memang luar biasa untuk kesehatan. Tapi jangan sholat karena itu, karena hilang nanti khusyuk. Allahu Akbar. Nanti khusyuknya hilang. Makanya tidak boleh. Iyanatu ampai, Pak. Ya, ko engka tau massempajang tidak ada sempurna. Saba iya ko napakanjaki gerakanna, lessei paringerranna. Iya ko napakanjaki paringerranna, salai bacana. Iya ko napakanjaki paringerranna siba bacana, nallupai rakaatna. Mungkin. Nasaba tellu aga-aga mau disamakan, mau melo mane pakanjaki. Iyanatu ampai engka yaseng sempajang sunna, sempajang pattempele, penambal. Saba de nasukku, makanya itempele. Tapi engka tu tau masessa, Pak. Niko malleppa itai nengka. Pattempele mi nappunnai, de gaga wedding natempele. Masessa matu. Nah, ini. Karena memang tidak bisa, Pak, sempurna. Ya, ko engka tau makkeda, "Pia massempajang de nengka nalesse paringerrakku." Ya, ko tau marenna, mateppa ka. Selama tau mainga, de mateppa. Karena Sayyidina Ali saja sholat itu karamallahu wajhah. Itu istilah sahabat Nabi, jarang orang tahu maknanya, Pak. Abu Bakar As-Siddiq karena membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj. Umar Al-Faruq karena Umar bisa membedakan haram dan halal. Itu Umar, Pak, kalau dia makan makanan haram, itu langsung dia muntahkan. Perutnya bisa tahu kalau itu tidak halal. Umar. Nah, ada doanya itu. Allahul ladzi la yadur. Kalau mau tuh, apa itu, Pak? Baca tujuh kali sebelum makan. Tidak akan muntahkan kalau itu makanan haram. Yang penting kita bisa istiqomahkan. Kemudian, Sayyidina Ali diberi gelar karamallahu wajhah. Kenapa diberi istilah karamallahu wajhah? Karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Allah keramatkan mukanya karena dia tidak mau melihat kemaluannya. Jadi, Pak, anunna tauwe melo ita. Nah, ini jadi masalah. Bagaimana bisa dikeramatkan wajahnya? Nah, itu ini masalah. Nah, ini kuncinya. Makanya sahabat ini luar biasa, Pak. Gelar-gelar itu memang Allah yang turunkan. Sembarang itu. Memang ada khususnya. Makanya, iya sempajang naik. Nah, makanya kan ada tiga. Baca. Iya ko engka tau massempajang, namalampe bacana, maega appalanna. Karena setiap huruf itu dinilai pahala. Iya ko engka tau massempajang, makanja gerakanna, maka dia akan sehat tubuhnya. Ko engka tau massempajang, makanja paringerranna, maka akhlaknya akan bagus. Tabbagi. Ko engka passempajang pacecer, sempajang makalasi, sempajang korupsi. Padahal makkeda inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kadang kita menyalahkan ayat. Wih, masa na sempajang na teka dena makalasi to? Tapi mapi passempajang na pacecer. Sempajang magi nengka passempajang mabbalu nakurangi timbanganna. Atau nalangga balena. Kurangi timbangan atau apalah. Sempajang mapi na pacecer. Berarti salah ayat? Tidak. Iyaro sempajangnge tellu. Iya ko paringerrang makanja naruba akhlak e. Anu, iya ko tepat waktui tauwe nalegga sipa ceccengnge. Makanya nengka tau tuli naunduru, naunduru sempajangnge, tau maceccengnge tu matu. Tanra tu, makanya makkeda guru tekali Sidenreng, iya nengka tau makuttu massempajang loro tau maceccengnge. Iya nengka tau makuttu massempajang asara tau malampe pabbekkeng itu. Nengka tau makuttu massempajang mangaribi, magala mappangewang itu. Iya nengka tau makuttu massempajang issa, dega jaji jama-jamanna itu matu. Mannawa-nawa bade kena pigau. Iya nengka tau makuttu massempajang subuh, aja muparennungi jamang, apa de naselesai. Komitu. Di, nanti nakkeda malampe pabbekkeng. Yasengnge malampe pabbekkeng tuli monro takkajenna, upakkui matu, upakkui matu, upakkui matu, matinro. Ikana jama. Nah, gitu. Itu jadi, kami itu tau apa tuh, Pak? Nanti saya akan masuk ke hikmahnya. Jadi, ternyata, iya ko meloki ko makanjai akhlakna tauwe, makanja sipa'na, tania lampena bacana, tapi kanja'na paringerranna. Natu nengka dalam tasawuf dikatakan as-salati ma'al ghaflah, as-salati ma'al yaqdah, as-salati ma'al hudur, as-salati ma'al ghaidah. Ghaflah. Tabbere massempajang, tapi de nokkoro monro paringerrang, Allahu Akbar. Naro mereka naro terus sandala, sandala baru apa yang menarikung kalaring. Alhamdulillah rabbil alamin, taggoncing allomu garo motoro ke mana. Taggoncing Ar-Rahman Rahim, maladena peddi komporo iya mana mandu macam. Begitu, massempajang tuli jalan pikiranna. Nengngerang maneng, iya matu bola, iya jolo matu jam, iya simalo. Itu gaflah namanya. Massempajang dega peringerang. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, iya ko tau kalasi makalasi matteru. Karena tidak berubah akhlaknya, karena dia khusyuknya tidak ada. Iya ko meloki ko makanja akhlakna te, suro pakanjaki peringeranna. Iya ko meloki ko mega appalanna, suro palamperi bacana. Ko meloki ko sehat, suro pakanjaki garakanna. Tapi engka bahayana, makkeda Nabitta, panga kaminang makalasie, pellola kaminang makalasie, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkeda saba, engka tau pe minna ko sempajang, makkeda Nabitta engka. Nengka tau roko sujud de nalempu lekke'na, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali iyatu tauwe, Pak, tau mapeddi lekke memang. Kuncinya cuma satu. Ya ko ciaki nakenna peddi lekke sibawa peddi uttu, iba kuncinna. Ko massempajang sunna subuki, alai panguppu Alam Nasrah, rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Nakenna peddi lekke. Berkat. Iyatu sunna subuh ya, Pak. Lu ko kita ya. Khazinatul Asrar, kitabnya Imamul Ghazali. Kemudian ada satu dalam kitab Bahjatun Nufus dengan Imam Al-Jaisi. Aga maknana? Nah, nigi-nigi baca, ini Imam Ghazali. Siapa yang sholat sunnah subuh, rakaat pertama dia baca Alam Nasrah, rakaat kedua dia baca Li ila fi Quraisyin, maka tidak ada musuhnya yang akan mencelakainya. Berkat. Ko engka tau melo solangiki, iya tala panguppu, tidak akan berhasil. Mopekko batena memutar politik untuk merusak kita, tidak akan pernah. Nakkeda Imamul Ghazali, siapa yang ingin selamat dari tipu daya musuhnya, maka di sholat sunat subuh suruh baca Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua. Kemudian dalam kitab Khazinatul Asrar, siapa yang membaca, ini penting, Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama satu kali dan surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Hadis. Kemudian yang ketiga, siapa yang sholat membaca Alam Nasrah pada rakaat pertama sholat sunat subuh, kemudian Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, maka orang itu tidak akan meninggal hingga masuk waktu maghrib. Makkeda gurutta, ega memuala. Ya ko meko male pappalampe sunga, de nakenna peddi lekke siba peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa. Ko meko maraja passidekkamu, pada ko massidekka ko ulaweng pada rajanna lino, iyanatu nengka hadis, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Berkaitan tadi dengan ini. Alai Qul ya ayyuhal kafirun nakaciceng rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat ketellu, rakaat kedua. Ya ko meloko, de nacelakai ko musuhmu, alai Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Ko meki mala manengi, baca Alam Nasrah rakaat pertama, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, bacai Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu, mala maneng. Natu nengka yaseng wirid bacaan surah di sholat sunat subuh. Iya ko malampe ladde aja natalai. Kadaki ma, aga siruna, Qul huwallahu ahad. Makanya harus dibiasakan. Engka memang tu, Pak, ada khusus itu. Kemudian, iyaro sempajangnge, magi pe nengka sempajang. Itu tadi ini sudah yang tiga. Magi nengka sempajang. Ternyata, iya tu sempajangnge, Pak, sempajang subuh sitongenna, sempajanna Nabi Adam. Saba isuro sujud Nabi Adam, millau toba. Bertobat kepada Allah, sujud 40 hari tidak diterima tobatnya. Tangangi sujud nengngerangi. Makkeda wettukku melo ipatama ko suruga, engka oki okko babanna suruga, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niga iya Muhammadur Rasulullah? Magi nengka asenna bersanding dengan nama Allah, sehingga dia membaca kalimat itu dan ditegur oleh Allah. "Hei Adam, siapa yang mengajari engkau kalimat itu?" Aga naseng Nabi Adam, "Saya hanya mengingatnya ketika aku ingin dimasukkan ke dalam surga." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Seandainya Adam kau tidak menyebut kalimat itu, saya tidak akan pernah menerima taubatmu." Itu nakkeda tau panritae, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, karena pintu langit tidak bisa terbuka narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Gaga sempajang lessa narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Gaga addeppu-deppungeng napabbarakka Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Karena itu yang membuka pintu langit. Itu kuncinna. Makanya sujud Nabi Adam setelah diterima taubatnya dua kali. Sujud pertama nasaba syukurui, sujud kedua karena matahari sudah diangkat oleh Allah sehingga muncul terang. Makkeda to panrita pahakikie. Ko engka masalah de mulle selesaikan. Purani murusu na cia selesai, de name makketta. Atau engka aga-aga de namelo selesai, sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau doang. Aja naleppakangi lillah. Ati mupake. Nalekko patunjuk Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu. Kunci. Ampai pa engka jenne to. Bissa lima, tangan kanan baru ke kiri, kumur-kumur baru hidung, nappa majjulu mata, nappa lima gangka sikku, nappa isapu ulu sibawa doccili, nappa bissa jewe. Itu simbol Nabi Adam mengambil buah khuldi. Ma atau nang malai, nappa lette lokko lima abiona, nappa nimmau, nappa naita, nappa napatadang ko ulunna, nappa mallala lokko Hawa. Kemudian dia memberikan kepada Hawa, dia makan. Itu simbol, tangan kanan dicuci baru ke kiri, baru kumur-kumur, baru hidung, kemudian muka, baru kepala, baru tangan. Tangan baru kepala, baru ke kaki. Itu maknanya. Sebenarnya itu jenne yang paccing. Paccing hakiki, makanya itu paccingnya, Pak. Ini terakhir. Ini sudah 1 jam lebih. Tapi paccingan hakiki, makanya dikatakan an-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, as-zakah. Kan eppa paccing to? Ya ko makkeda an-nadhafah, paccing carepa, termasuk najis. Ya ko mai akkeda at-tuhuru berarti hakiki. Makanya tu jenne e tania paccing lahir. Makanya ko engka najisi okko limana to majjenne, paccingi jolo najisi e nappaki majjenne. Karena wudu tidak membersihkan najis. Makanya dikatakan tuhuru satrul iman. Ci hakiki, iyanatu nakkeda pattasawufu e, ya ko purai mupake mabbelle jennemu, aja mupake massempajang. Macarepa itu. Nah, memang begitu, Pak. Itu nangka makkeda jenne telluka. Jagaiwi limammu, aja napoji male anu masalae, jagaiwi timummu ko makkalimummu mopa, aja ko napoji mabbicara belle, aja napoji macaiye. Ko majjulu mata ko jagai matammu, ya ko ulummu jagai pikirammu, doccilimmu, ajewe jagai ajemu. Ina tiasa jenne telluka nasibawai sipa. Iya tu ampai babu jenne hakiki. Nah, makanya ya ko melo ite massempajang, baju jojo iparessa. Age baju je mapacci moga, mapacci pole najisi. Yang kedua polenna nasaba yasengnge hara dua, li zatiha li ghairiha. Kamma cale malengi baju ajo pa melo mitodo nampa ipake massempajang aja lalo. Sogo itu. Yang kedua, makkeda Nabitta, ya ko engka tau melli waju-waju pakeang 10 dirham nalliangengngi, 9 dirham dihallala, 1 dirham diharam. Napake massempajang itu pakeangnge, de diterima sempajanna. De nakkeda Nabitta, de nessah, makkedami de diterima. Ayani. Ipakeng. Yang kedua, naronna, de to kana to pura mabbelle. To kana pura maki manenna, apa de gaga tau pa de nengka nabbelle. Ya ko engka tau makkeda de nengka mabbelle, napa nabbelle-belle. Yang jelasnya pasti biasa mana. Makanya dari situlah sebenarnya kita istighfar. Kemudian engka yasa at-tazkiyah, paccing ati. Yaitu ampe makkeda Nabitta ko sisala ko siba keluargamu, mumelo massempajang, aja lalo paliweng cidi wettu sempajang. Mage, nasolangi sempajang. Engka baine mappangewasi balakkainna. Do, pa de tu gaga tau sialle benenga pa de na codo. Pasti engka codo salah sidi. Tania lakkai paccodo ka bainena. Rupa-rupa tu engka pannanakang, engka paccodokang, engka to patarriang, engka to paccidiang, engka to maroto, engka to patinro. Rupa-rupa. Tapi engka to namessang. Baraki. Nannakangnge matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timur ase'na pannanakang. Ka kita na gurutta biasa kubaca, nasittaika, jumpa itu. Piring. Gitu. Oke, itu tiga jilid. Nabaca gurutta Kali Belawa. Biasa naceramah gurutta Kali Belawa. Usappa-usappa utaneng murid na kamar. Ini ro kita na gurutta nasa. Ide wissengi kare gi monro. Kita bagus sekali, Pak. Itu fikih anatomi. Kami matokko. Nengka tau marenni sala-sala, aja musibawangi dangka. Magai, matanre kela-kelasinna. Nengka tau bukku inga'na, makalasi to iyatu. Nengka tau mappalisu anninna, lari taddekko cappa'na, nappa rewe' rekkoe, ya aja ya kong kagaga nalekko aja mu mario, apa nalapi mamate. Gurutta. Engka tau malebba arona na malampe, aja mewai, nasaba magi de mulekkale. Engka tau malampe amputuna, paccanringeng tu. Jadi, engka mana tu, Pak? Dan dari dulu ulama kita tahu, iya tu ampe makkeda gurutta ko tassalai, nasawo tau makko memang. Tau makko memang aja namanya. Pengajari bawang ni pekku carana. Ya, makanya iman itu style. Ini tadi. Benteng. Ko massempajangi te di-upgrade kembali keimanannya. Supaya rewe'i pe massamanga teppa e tama, nasaba lai cas to tu. Pada mi HP we. Makanya tu sempajangi engka tu sempajang sunna liwa tanre nappalanna kega. Cappa'na duhae siba pallawangenna mangaribi issa. Tanre ladde tu, Pak. Iya tu cappa'na duhae engka yaseng awabin. Pallawangenna mangaribi issa engka tu yaseng awabin. Itu ko engka tau massempajang sunna duha jolo maele dua rakang, nappa matanre pi essoe tette-tette 10 pi nappa najama enneng rakanna, itu masuk awabin. Makkeda Nabitta, pada ko massempajang sunna i 12 taung ittana, yaddampengi dosana 50 taung ittana. Itu awabin, sibawai monrinna mangaribie. Ko to pura massempajang sunna mangaribi, kita berdiri mengambil enam rakaat. Mega tau makkeda sempajang sunna toba, cocok ni. Nasaba memang haddesa e makkeda menghapuskan dosa 50 tahun. Sempajang sunna toba, iya ko makkeda awabin cocok nasaba 12 taung ittana nilai pahala sholat sunnah. Barakka'na. Jadi sisala tu. Tapi engka sempajang sunna jarang najama tauwe. Jarang najama. Kega? Sempajang sunna loro patang rakang. Imonrinna loro. Ini penutup. Sholat sunnah duhur empat rakaat sesudah duhur. Makkeda Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, malampe bacana, metta roko'na, metta sujudna, dua rakacci dibere selleng. Ko nulle jama iya tu, 70 sabbu malaika maccio massempajang okko monrinna. Itu hadisna. Jarang tau jamai, Pak. Magai, nasaba biasa ku jamai ro 13 menne minimal. Pak, akka 40 ibaca subhana rabbiyal azim, ko to roko. Akka 40 to ibaca ko to sujud subhana rabbiyal a'la. Muppuna minimal 70 ayat. Apa maccio 70 sabbu malaika mabbere jama okko monritta. Dia yang ikuti kita. Iya, ko de tulle aja natale, engka ciddi, pasalaloki. Aja tassempajang ko de takama atau de tabang. Ko de tabang, kama toni ya. Kapa de tajami salah siddinna naseng Nabitta, maka orang itu akan sholat bersama syaitan. Itu ampai maka Nabitta, "Arihna ya Bilal, istirahatki," nasuro kama. Karena semua sholat itu harus ada iqamah. Kecuali yang antara azan ini tadi. Iki massempajang sunat duha, kamaki. Iki massempajang sunat tahajud, kamaki. Ciddi sempajang aja tasalai, sempajang sunat witiri. Ya lalo tasalai. Upure massempajang sunat isya, tajama memang witiri. Tellung rakang. Paki rewa. Kada komoto ka matahajud, ndak usah berwitir lagi. Silakan tahajud. Kada wasa witiri patutu, Pak Ustaz, itu keliru. Hadis yang dimaksud Nabi jadikan sebagai penutup itu sholat fardu, bukan sholat sunat. Iya, ko pura ko massempajang mangaribi, aja mau witiri, pura ko massempajang isya. Jadikan penutup. Makanya Abu Hurairah setiap selesai sholat sunat isya, langsung witir tiga rakaat. Magi tellung rakaat, Pak, sebenarnya, namo sirakami, tapi witiri terlambat mi tu sirakami. Tinggalang. Meni massalawa ni teko subuh na depa na witiri, sirakanna tala. Oleh sholat sunat witir rakaatan lillahi ta'ala. Mega tu tu salah-salah. Konale dua satu. Maka dia usalli salati sunnatil witir rakaataini. Di ulu malaikat itu. Pakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Malaikat genna bali ko duai. Biasa tetap, niatnya tetap usalli salati sunnatil witir rakaataini. Engka witiri ko dua rakang. Nah, iyanatu nakkeda ma'al witri. Atau baca saful witri. Bagianna witiri. Itu. Jadi harus ditahu itu. Makanya itu sirakangnge nappai witir, nasaba yasengnge witir ganjil. Yaga witiri biasa tajama 17, ki mawitiri 17, 15, 13, 11, sera, denengka. Usahakan kita jamin namu ciceng. Sembilan rakaat. Rakaat satu salam. Saya dapat ijazah dari gurutta masa Sanusi Dahlan. Nigi-nigi tau pannennungengi wittiri asera rakanna ko wenni Jumat. No, made tu gaga tau siallebbinenga pajana coddo, pasti engka coddo salah siddi. Tania lakkai paccoddo ka bainena. Rupa-rupa tu kepannennakang, kepaccodokang, keto patarre, keto pacidiang, keto maroto, keto patinro. Rupa-rupa, tapi engka tona messa. Parah. Nannakangnge matanra, iya nengka makkunrai manipi timur yase'na pannennakang. Ke kita na gurutta biasa ubaca, nasittaika, jumpa citu. Jilid. Itu tiga jilid. Nabaca gurutta Kali Belawa. Biasa naceramah gurutta Kali Belawa. Usappo-sappo, taneng murid na kamar. lisu addinna, lari taddekko cappana, nappa rewe rekkoe, ya aja iya ko engka gaga nalekko aja mumu ario, apa nala pi mamate. Engka tau malebba arona na malampe, aja muewai, saba magi de mulekkana. Engka tau malampe amputuna, paccarika tu. Jadi, engka mana tu, Pak? Dan dari dulu ulama kita tahu, itu ampe makkeda gurutta ko tassale nasawo tau makko memang. Tau makko memang aja namanya. Pengajari bawang ni pekku carana. Ya, makanya iman itu style. Nah, ini tadi. Penting. Ko massempajang ite di-upgrade kembali keimanannya. Supaya rewei pe massamanga teppa e tama, nasaba lai cas tu, perni HP be. Makanya tu sempajangnge, engka tu sempajang sunna liwe tanre nappalanna kega. Cappa'na duhae, siba pallawangenna mangaribi issa. Karena ada tu, Pak. Itu cappa'na duhae biasa awabin. Pallawangenna mangaribi issa, engka biasa awabin. Tukung ka to massempajang sunna duha jolo, maele dua rakaat, nappa matanre pi essoe tette-tette 10 pi nappa najama enneng rakaatna, itu masuk awabin. Makkeda Nabitta, pada ko massempajang sunna i 12 taung ettana, yaddampengi dosana 50 taung ettana. Itu awabin, sibawai munrinna mangaribie. Ko to pura massempajang sunna mangaribi, kita berdiri mengambil enam rakaat. Mega tau makkeda sempajang sunna toba, cocok ni. Nasaba memang hadis e makkeda menghapuskan dosa 50 tahun. Sempajang sunna toba, iya ko makkeda awabin cocok nasaba 12 taung ettana nilai pahala sholat sunnah. Barakka'na. Jadi sisala tu. Tapi engka sempajang sunna jarang najama tauwe. Jarang najama. Kega sempajang sunna loro patang rakaat, imunrinna loro. Ini penutup. Sholat sunnah duhur empat rakaat sesudah duhur. Makkeda Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, malampe bacana, metta rokokna, metta sujudna, dua rakaat ci dibere selleng. Ko nulle jama iya tu, 70.000 malaika majjo massempajang okko munrinna. Itu hadisna. Jarang to jama, Pak. Magai, nasaba biasa pi jama ro 13 menit minimal. Pak, akka 40 ibaca subhana rabbiyal azim, ko to roko. Akka 40 to ibaca ko to sujud subhana rabbiyal a'la. Muppuna minimal 70 ayat. Apa maccio 70.000 malaika mabbere jama okko munritta. Dia yang ikuti kita. Iya, ko de tulle aja natale. Engka cidi, pesalangi. Aja tassempajang ko de takama atau de tabang. Ko de tabang, kama toni ya. Kapa de tajami salah sidina naseng Nabitta, maka orang itu akan sholat bersama syaitan. Itu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal, istirahatki, nasuro kama." Karena semua sholat itu harus ada iqamah. Kecuali yang antara azannya tadi. Iki massempajang sunat duha, kamaki. Iki massempajang sunat tahajud, kamaki. Bicci di sempajang aja tasalai, sempajang sunat witiri. Ya lalu tasalai. Ko pura massempajang sunat isya, tajama memang witiri. Dua rakaat. Paki rewa. Kada komodo kama tahajud, ndak usah berwitir lagi. Silakan tahajud. Karena wasa witiri patut, Pak Ustaz, itu keliru. Hadis yang dimaksud Nabi jadikan sebagai penutup itu sholat fardu, bukan sholat sunat. Iya, ko pura ko massempajang mangaribi, aja mau witiri, pura ko massempajang isya. Jadikan penutup. Makanya Abu Hurairah setiap selesai sholat sunat isya langsung witir tiga rakaat. Magi tellu rakaat, Pak, sebenarnya, namu sirakami tapi witiri terlambat itu sirakami. Tinggalan. Meni masalah ni teko subuh na de pernah witiri sirakana tala. Oleh sholat sunat witir rakaatan lillahi ta'ala. Mega tu tu salah-salah. Konale dua satu. Maka dia usalli salati sunatil witir rakaataini. Diulu malaikat itu. Pakkattai massempajang sunna ganjil dua rakaat. Malaikat dan nabali ko duai. Situ to, niat itu to, usalli salati sunnatil witir rakaataini. Maka witiri ko dua rakaat. Hanya itu nakada ma'al witri. Atau bagi soful witri. Bagian dari witiri. Itu. Jadi harus didapat. Makanya itu sirakaki apa witir, nasaba witir ganjil. Jaga witir biasa tajama 17. Gimana witir 17? 15, 13, 11, sera, denaka. Usahakan kita jamin namu cicak. Sembilan rakaat. Rakaat satu salam. Saya dapat ijazah dari gurutta. Masa Nusi Dahlan. Nigi-nigi tau pannennungengi wittiri asera rakanna ko wenni Jumat. namate iya tu teko de nasiruntu Nabitta. Oh, penting. Hanya ada hakikat, tapi saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah.